Фӕстаг урокӕй дзӕнгӕрӕг азӕлыд. Каникултӕ райдыдтой ӕмӕ сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ хӕдзӕрттӕм фӕуайынц. Фӕлӕ йӕ нӕма зонынц, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ раздӕрау кӕй нал ахуыр кӕндзысты, уый. Сентябрӕй раздӕр скъоламӕ нал ӕрбакъахдзӕф кӕндзысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы фӕивта ныййарджыты цардыуаг дӕр. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы дӕрддзӕфмӕ ахуыр диссаг нӕу. Дуг ивы, технологитӕ парахат кӕнынц, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц алыхуызон программӕтӕ. Фӕлӕ ногдзинӕдтӕй ахӕм уавӕрты пайда кӕнын бахъӕудзӕн, уымӕ адӕм цӕттӕ нӕ разындысты. Дӕрддзӕфмӕ ахуырад Уӕрӕсейы фӕзындис 1997 азы. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад бардзырд рахаста, цӕмӕй онлайн-ахуырад фӕлварӕны хуызы арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй, ӕмӕ баст уыдис интернеты рӕзтимӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдиан технологитӕ куыд парахат кодтой, афтӕ размӕдзыддӕр кодта дӕрддзӕфмӕ ахуырад дӕр. Ӕмӕ чи зоны, пандемийӕ куы нӕ райдыдтаид, уӕд ӕм адӕм ӕндӕр цӕстӕй кастаиккой. Пандемийӕйы райдиан ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы цӕрджытӕ дӕр тасы бацыдысты. Адӕм низӕй тарстысты. Се нӕниздзинадыл тыхсгӕйӕ сӕм иннӕ хъуыддӕгтӕ ахсджиаг нал кастысты, ӕмӕ скъолаты куыст кӕй ныкъкъуылымпы, ууыл дис кӕнын нӕ хъӕуы. Цард афтӕ фӕзилдзӕн, уымӕ скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ цӕттӕ нӕ уыдысты. Ахуыры ног хуыз, дӕрддзӕфмӕ ахуыр, алкӕй зӕрдӕйыл нӕ сӕмбӕлд. Ссӕдзӕм азы пандемийӕ куы райдыдта, уӕд дӕрддзӕфмӕ ахуырмӕ цӕттӕ нӕ уыдыстӕм. Уымӕ ма алкӕмӕ нӕ уыдис электрон фӕрӕз. Адӕм ма фыццаг къуыри сӕ зӕрдӕ дардтой, хӕдзар сӕ бирӕ бадын кӕй нӕ бахъӕудзӕн, ууыл. Стӕй низ йӕ тыхы цӕуын куы райдыдта, уӕд бамбӕрстой, уавӕр тагъд рӕстӕджы кӕй нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый. Ахуыргӕнджытӕн сӕ сӕйраг хӕс уыдис скъоладзауты сӕ ахуырӕй ма фӕцудын кӕнын. Нырыккон техникӕйы фӕрцы сӕумӕрайсом сӕрмагонд программӕмӕ бахизын ӕмӕ ахуыргӕнӕг цӕуыл дзуры, уый бамбарын та уыдис скъоладзауы сӕйраг хӕс. Уӕдӕ хӕдзары компьютер кӕмӕ нӕ разындис, уымӕн дӕр мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кодтой, сӕ уроктӕ кодтой телефоны фӕрцы. 2002 азы апрелы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ ӕрфарст сарӕзтой ӕмӕ раиртӕстой, дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнгӕйӕ адӕм цавӕр зындзинӕдтимӕ фембӕлдысты, уый. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй Уӕрӕсейы скъолатӕ дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕппындӕр цӕттӕ нӕ уыдысты. Ног хъуыддаг зӕрдӕмӕдзӕугӕ стӕмтӕм фӕкастис. Дистанционный обучение уыцы ахуыр ахуыр нӕу. Уӕрӕсейы ахуырады системӕ иу бонмӕ арӕзт не рцыдис. Ӕхсӕнад куыд ивта, афтӕ ивтой ахуырадмӕ цы домӕнтӕ уыдис, уыдон дӕр. Аиппытӕ иуварс кӕнгӕйӕ, системӕ сындӕггай хуыздӕр ӕмӕ фидардӕр кодта. Фӕлӕ не сбӕззыд, ӕнӕхъӕн паддзахады ахуырдзаутӕн сӕ ахуыр кӕныны хъуыддаг хӕдзармӕ кӕй раивтой, уымӕ. Сывӕллон хъуамӕ рӕза социумы. Алы скъоладзауӕн дӕр йӕхи миниуджытӕ ӕмӕ хицӕндзинӕдтӕ ис. Иутӕ темӕ уайтагъд бамбарынц, кӕйдӕр та йӕ бамбарынӕн фылдӕр рӕстӕг бахъӕуы. Ахуыргӕнӕг сывӕллӕттимӕ комкоммӕ куы ныхас кӕна, уӕд ӕй ӕнкъары, сывӕллон ӕй ӕмбары ӕви нӕ, уый, ӕмӕ йӕ куыст аразы уымӕ гӕсгӕ. Ахуыргӕнӕгӕй мӕхӕдӕг куы куыстон, уӕд хъуамӕ бакӕсон, сывӕллон цы кусы, куыд мӕ мбары, Кӕсы мӕм, хъусы мӕм, ӕви кӕдӕмдӕр иннӕрдӕм кӕсы иу фарсмӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ахуыргӕнӕг йой куы нӕ уына, уӕд зындӕр у сывӕллонӕн дӕр. Куыддӕр йӕхи тыхджындӕр нӕ хоны. Уымӕн ма ахуыргӕнӕг йӕ фӕсте куы лӕууа, уӕд ныфсджындӕр у. Ахуыргӕнгӕйӕ бирӕ азты цы фӕтк ныффидар ис, уый дӕрддзӕфмӕ ахуырадӕй хуыздӕр у ӕви ӕвзӕрдӕр? Ахуыргӕнджытӕй уынынц, ныййарджытӕй уынынц, сывӕллӕттӕ дӕр ӕй уынынц. Ахуыры номыл кӕд сывӕрӕн и, уӕд. Уый ахӕм ахуыр у, ӕмӕ мӕнӕ гӕнӕн нал и, уӕд уый уӕд. Ацы системӕ нырма дызӕрдыггаг у. Ис дзы куыд хорздзинӕдтӕ, афтӕ аиппытӕ дӕр. Бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм фарстытӕ дӕр дзы нырма дзӕвгар ис. Уыимӕ нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ ӕнӕрынцайгӕйӕ архайынц системӕйы аиппытӕ иуварс кӕныныл. Ис нын бар цыфӕнды афонмӕ дӕр кӕйфӕнды урокмӕ дӕр бацӕуын ӕмӕ куыд цӕуы, уый фенын. Ивгъуыд азы нӕ размӕ цы цӕлхдуртӕ фӕзындис, уыдон аиуварс кӕныныл бакуыстам ӕмӕ нын ацы аз бирӕ ӕнцондӕр уыдис сывӕллӕтты дӕрддзӕфмӕ ахуырадмӕ раивын. Пандемийӕйы райдайӕн дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнынмӕ скъоладзауты раивын ӕнцон нӕ уыдис. Хицауадмӕ бӕлвырд цӕстӕнгас уыдис уый тыххӕй, фӕлӕ куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй сӕ размӕ иу ӕмӕ дыууӕ фарстайы нӕ сӕвзӕрдис. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕ уыдис, нӕ размӕ стыр хӕстӕ ӕвӕрд ис ӕмӕ цыфӕнды зын куы уа, уӕддӕр сӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Низы уавӕр райсом куыд уыдзӕн, уый нӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ та бахъуаджы рӕстӕг ӕнцондӕрӕй рахиздзыстӕм дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Пандемийӕйы райдайӕн ахуырады системӕ ивгӕйӕ скъолаты къуылымпы кодта, ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ ахуырдзаутӕм компьютертӕ ӕмӕ телефонтӕ кӕй нӕ уыд, уый. Мах мӕнӕ сентябры бафарстам ныййарджыты, ноутбук кӕмӕ и. Мӕ рауади афтӕ, ӕртӕсӕдӕ ахуырдзауы фылдӕр, ӕмӕ дзы дӕсмӕ дыууиссӕдз мӕй компьютер кӕнӕ ноутбук. Ӕвӕстиатӕй цавӕрдӕр мадзӕлттӕ хъуыды кӕнын хъуыдис. Царды ӕмвӕзад хуыздӕр кӕм у, уыцы регионты номхыгъды нӕ республикӕ ахсы 75-ӕм бынат, ӕдыппӕтӕй та сты 85. Уыцы бӕрӕггӕнӕн дзурӕг у, дӕрддзӕфмӕ ахуырмӕ не мбӕстӕгты бон рахизын у ӕви нӕу, ууыл. Кокойты Оксанӕйӕн ис цыппар сывӕллоны. Бинонтӕ тынг зын уавӕры сты, хи хӕдзар сын нӕй. Ныртӕккӕ кӕм цӕрынц, уырдӕм сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цӕрынмӕ бауагъта сылгоймагӕн йӕ зонгӕ. Фӕлӕ та сӕ уырдыгӕй дӕр рацӕуын хъӕуы. Арӕх бирӕ хӕрдзтыл йӕ бон ахӕссын кӕмӕн нӕ вӕййы, уый цӕмӕй балхӕна компьютер, кӕмӕй сывӕра, стӕй цӕмӕй фида интернетӕн. Фӕлӕ сылгоймаг ууыл дӕр нал тыхсы. Нӕ уавӕр тынг фӕфыддӕр ис. Ахуыр кӕнын никӕмӕ цӕуы, стӕй ахуыр дӕр нӕ кӕнынц, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сты тынг ӕвзӕртӕ, ир нӕ зонын. Бинонтӕ мӕт кӕнынц, ацы бон цымӕ сывӕллӕттӕй кӕмӕ ӕрхаудзӕн телефон. Ӕмӕ сылгоймаг куыстмӕ куы ацӕуа, уӕд та цы фӕуыдзысты? Дузӕр погода куы вӕййы, мит куы фӕуары, уӕд нӕ вӕййы ӕппындӕр, цӕмӕй ахуыр кӕной, нӕ дзы вӕййы связь. Астӕуккаг лӕппу йе мкъласонмӕ бацӕуы ӕмӕ уый телефонӕй байхъусы, ахуыргӕнӕг сын цы фӕамоны, уымӕ. Фӕлӕ телефонӕй ахуыргӕнӕгмӕ хъусын дӕр зын у, уӕлдайдӕр та дыууӕ сывӕллоны иумӕ куы кӕсой, уӕд. Хорз программӕ у Teams, доска дӕр дзы, фӕйнӕг. Кӕцыйыл дӕ бон у мӕ ахуыргӕнӕг, ахуырдзауӕн зӕгъ, мӕнӕ ды дзуапп дӕттыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ бон у фӕйнӕгыл йӕ хӕдзарӕй фыссын. Мӕнӕ скъолайы къласы куыд у, афтӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр компьютерӕй. Компьютерӕй куы нӕ уа, ӕрмӕст мӕ уынгӕ кӕны ӕмӕ мӕ хъусгӕ кӕны смартфонӕй. Ӕндӕр ницы. Ӕмӕ уый цавӕр ахуыр у? Фӕлӕ кӕмӕ ис, уыдон дӕр зындзинӕдтӕ ӕййафынц. Плиты бинонтӕм ис иу ноутбук. Сӕ чызг дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнын куы райдыдта, уӕд бонырдӕг уымӕ вӕййы. Фӕлӕ ныййарджытӕ дӕр дӕрддзӕфмӕ кусынц уыцы ноутбукӕй. Мы, конечно, подстроились. Зын нын куыд нӕ у, цалынмӕ Маргаритӕ скъоламӕ цыдис, уӕдмӕ-иу мӕ сӕрыхицауимӕ рӕстӕг адих кодтам. Иу афон ноутбукӕй уый фӕкусы, иннӕ афон та ӕз. Фӕлӕ ныр ноутбук фылдӕр сывӕллонмӕ вӕййы, ӕмӕ нын нӕхицӕн дӕрддзӕфмӕ кусыны фадат уыйбӕрц нал вӕййы, афтӕмӕй та нӕ уыцы онлайн куыст дары. Уый уал фыццаг аипп, нӕ республикӕйы цӕрджытӕм компьютертӕ алкӕмӕ нӕй. Уымӕй уӕлдай ма арӕх хъӕугӕ ахуыргӕнӕн программӕтӕ нӕ фӕкусынц, стӕй дзы бирӕ ахуыргӕнджытӕн кусын тынг зын у. Фароны фыццаг куы райдыдта карантин, уӕд фылдӕр хай ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ уый тыххӕй Zoom-ы ӕмӕ Учируйы бӕсты фылдӕр хай лӕвӕрдтой нын WhatsApp-ом, ӕрбаппӕрстой иу къам, ӕмӕ та-иу хъуыдис арвитын. Куыд сбӕрӕг ис, афтӕмӕй хистӕр кары ахуыргӕнджытӕн сӕ куыст электрон фӕрӕзтӕм раивын зын фӕкастис, уӕлдайдӕр сӕрмагонд программӕты бакусын. От смены вида деятельности. Бирӕ азты-иу фӕткмӕ гӕсгӕ чи фӕкуыста, уымӕн тынг зын у йӕ куыст баивын. Ӕмӕ уым диссагӕй ницы ис. Ахуыргӕнӕг, зӕгъӕм, 20 азы алы бон скъоламӕ куы цӕуа, алы бон дӕр уыцы иу темӕйыл куы ныхас кӕна, уӕд ын ӕндӕрхуызон архайын зын вӕййы. Магъзы нейронтӕ ныффидар вӕййынц уыцы иу куыстыл, ӕмӕ ӕввахс домӕнтӕ баивой, уымӕ цӕттӕ нӕ вӕййынц. Фӕлӕ ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ уыцы фарстыл ахъуыды кодтой. Ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кодтой дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнынмӕ, сарӕзтой сын курсытӕ. Тебиаты Батрадзы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнӕг цӕмӕй дӕрддзӕфмӕ иу урок скӕна, уый тыххӕй йӕ дыууӕ хатты фылдӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Цӕмӕ тыхсы ахуыргӕнӕг? Уымӕн ӕмӕ йӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы йӕхи дыууӕ хатты фылдӕр. Ахуырдзаутӕй се ппӕт кой нӕ кӕн, фӕлӕ иуӕй-иутӕ бауади урокмӕ, рауади. Бауади, рауади. Цыдӕр ныхъхъӕр кодта, значит, иннӕйы раппӕрста, кӕрӕдзи раппар-баппар кӕнынц. Ӕмӕ уыдон хъахъхъӕн ахуыргӕнӕг. Урочы кой нӕ кӕны, фӕлӕ сӕ хъахъхъӕн. Мӕ тыхсгӕ нӕ кӕны уый дӕр, уый дӕр фсӕйнаг нӕу ахуыргӕнӕг дӕр. Ацы хъуыддаг та раргом кодта ахуырады системӕйы хъӕдгӕмттӕ. Нӕ республикӕйы скъолатӕ, уӕлдайдӕр хъӕуты чи ис, уыдон ахуыргӕнджытӕй хъуаг ӕййафынц. Скъолаты кусынц хистӕр кары ахуыргӕнджытӕ, ӕрыгӕттӕ та йӕм хӕстӕг нӕ цӕуынц. Земский учитель, зӕгъгӕ, фехъуыстат. Мах скъоламӕ дзы ӕрбацыди ӕртӕ адӕймаджы дыууӕ азмӕ. Ӕмӕ фыццаг аз апрелы нӕ сӕм уыди объявленитӕ радтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакодтой, ӕмӕ дзы конкурс нӕ уади. Ӕмӕ конкурсы хъуамӕ дыууӕ адӕймаджы уа, ӕндӕр конкурс нӕу, иу куы уа, уӕд уый конкурс нал у. Дӕрддзӕфмӕ ахуырады аиппытӕ иуварс кӕнгӕйӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы, йӕ размӕ чи ныффидар ӕмӕ ӕхсӕнад кӕуыл сахуыр ис, уыцы ахуыры хыз. Уымӕн ӕмӕ иу системӕ иннӕйӕ сайы бакусын цы фарстатыл хъӕуы, уыдон. Дӕрддзӕфмӕ ахуырады ис куыд хорздзинӕдтӕ, афтӕ аиппытӕ дӕр. Бирӕ сывӕллӕттӕн хӕдзары ахуыр кӕнын ӕнцондӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ сӕ хъыгдарӕг нӕ вӕййы. Разӕггӕйӕ сывӕллоны ахуыр кӕнын куы фӕнда, уӕд ӕй дӕрддзӕфмӕ ахуырад нӕ фӕкъуылымпы кӕндзӕн. Куы йӕм бара зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый, уӕд йӕхиуыл скъолайы куыд куыста, афтӕ кусдзӕн хӕдзары дӕр. Фӕлӕ арӕх сывӕллонӕн хӕдзары хибарӕй ахуыр кӕнын зындӕр вӕййы, кӕд ӕй фӕндгӕ фӕкӕны, уӕддӕр. Хӕдзары разынынц ахуыр кӕнынӕй цы хъыгдары, ахӕм хабӕрттӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕн сӕ бындур ис ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмахасты. Тынг ахсджиаг у, сывӕллон хӕдзары цавӕр уавӕрты ахуыр кӕны, уый дӕр. Йӕ ныййарджытимӕ йӕхи хорз ӕнкъары ӕви кӕрӕдзийы не мбарынц. Сывӕллонмӕ йӕ хӕдзары уавӕр тӕссаг куы кӕса, уӕд ӕй ахуыры мӕт нал уыдзӕн, уӕлдайдӕр та пандемийы рӕстӕг. Бинонтӕ кӕрӕдзийӕ рафӕлмӕцынц, рамӕсты вӕййынц ӕмӕ се нкъарӕнтӕ быцӕумӕ расайынц. Уыцы хъуыддаг сраст кӕнын бинонтӕн ӕрмӕстдӕр сӕхи бон у. Бирӕтӕ нӕ фембарынц, сӕ сывӕллоны миддунейӕн уый зиан кӕй ӕрхӕсдзӕн ӕмӕ йын йӕ дарддӕры царды зындзинӕдтӕ кӕй ӕвзӕрын кӕндзӕн, уый. Дӕрддзӕфмӕ ахуыры сывӕллон йӕхи зонындзинӕдтыл ӕмӕ хъаруйыл хъуамӕ ӕнцайа. Ӕмӕ кӕд иутӕм уый зын нӕ фӕкӕсдзӕн, уӕд иннӕтӕм ӕнахуыргӕнӕджы цӕстдардӕй бӕрнондзинад нӕ разындзӕн. Черчесты Ацӕмӕз йӕ уавӕр йӕхӕдӕг ӕмбары. Ныртӕккӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕхиуыл кусы, куыд йӕ бон у, афтӕ. Цы зонддзинад райсай бонмӕ, уый цардӕн фаг у, фӕлӕ иу бон цы нӕ райсай, ӕмӕ уый фӕстӕ цы темӕтӕ, зӕгъгӕ, цӕудзысты царды дӕр, исты предметты дӕр ӕмӕ афтид зонддзинады, уыйыл хъӕудзӕн кусын мӕйтӕ, цӕмӕн уыцы уровеньмӕ бацӕуай. Ӕмӕ тӕхудиагыл мӕй дӕр фаг вӕййы афтӕ. Лӕппуйӕн йӕ гыццылӕй нырма ӕрмӕг хибарӕй сахуыр кӕнын ӕнцон уыдис. Уарзы иунӕгӕй ӕрбадын ӕмӕ бӕстонӕй темӕ равзарын. Фӕлӕ йӕ ӕмбары, уыцы миниуӕг алы скъоладзаумӕ дӕр кӕй нӕй ӕмӕ сын дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнын зын кӕй у, уый. Ерыс сывӕллӕттӕн афтӕ зӕгъын, мӕнӕ хӕдзармӕ куыст дӕр радтон, ӕмӕ фарста кӕмӕ уа, уый мӕм кӕнӕ уыцы программӕйы ныффыссӕд, кӕнӕ телефонмӕ. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ иуӕндӕсмӕ дӕр, иуӕндӕсыл дӕр исчи фӕрсын райдайы. Йӕ рахъуыды ахуыргӕнӕг йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ бакодта, гӕнӕнимӕ уже схуыссыди, ӕмӕ йӕм фарстатӕ дӕттӕн. Цымӕ йын дзуапп куы нӕ радтай, уӕд та значит, сывӕллон зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй, мӕ йӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Стӕй ма иу хъуыддаг, кӕд ӕмӕ ахуыргӕнӕг урочы бамбардзӕн, сывӕллон йӕ хӕдзармӕ куыст нӕ сахуыр кодта, кӕнӕ интернетӕй сфыста, уӕд ӕй монитормӕ кӕсгӕйӕ та нӕ бамбардзӕн. Ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕ урочы рӕстӕг дӕр гӕнӕнимӕ йӕм дыууӕ смартфоны дӕр имӕ, иуӕй мемӕ ныхас кӕны, иннӕмӕй та Google агуры мӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ ӕмӕ уырдыгӕй дзуры, нӕ? Уӕдӕ хӕдзармӕ куыст дӕр афтӕ, контролон куыст дӕр афтӕ. Мӕ йӕ цӕмӕй бамбардзынӕ? Ныййарджытӕ хорз фӕуынынц, сӕ цот куыд ахуыр кӕнынц, уый. Ӕмӕ сӕ кӕстӕрты зонындзинӕдтӕ фылдӕр куы нӕ кӕной, уӕд ног системӕмӕ хорз цӕстӕй куыд хъуамӕ ракӕсой? Фӕстаг рӕстӕг бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕн райдыдтой репетитортӕ агурын. Репетитор цӕмӕн фӕхъӕуы? Ӕххуысгӕнӕг. Сывӕллон ахуыргӕнӕгӕй дард куы уа, уӕд ӕй фылдӕр хъӕуы репетитор. Нателлӕйы агурын райдыдтой фылдӕр адӕм, фӕлӕ йын кусын дӕр зындӕр фӕцис. Фарон мӕм ахуыр кодтой лӕппутӕ, дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ цӕттӕ куы кодтам, уӕд нӕ иу темӕ хъуыди. Ӕмӕ уӕд дӕр уыди ахӕм системӕ. Мӕ ӕз уыдтон ӕппындӕр уыцы темӕ нӕ зонынц, уый. Мӕ зӕгъын, куы хъуамӕ зонат, мадам. Бӕргӕ йӕ зыдтаиккам, фӕлӕ ахуыр нӕ кодтам дзӕбӕх, хорзӕй нӕ сахуыр кодтам, ӕмӕ уый тыххӕй нын зын у. Мӕ хъуыди мӕн ногӕй сӕ ахуыр кӕнын уыцы темӕ. Дӕрддзӕфмӕ ахуырады бирӕ хъӕндзинӕдтӕ ис, фӕлӕ йе стырдӕр аипдзинад у, скъоладзауты ахуырадон программӕйӕ фаг зонындзинӕдтӕ кӕй нал исынц, уый. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, дӕрддзӕфмӕ ахуырады фӕстиуджытӕ рабӕрӕг уыдзысты 5-10 азы фӕстӕ. Уӕвгӕ уал дзы ныридӕгӕн иу рабӕрӕг. Сывӕллӕттӕ райдыдтой ӕвзӕрдӕр уынын. Работать на Тынг хъыгдард ӕййафынц цӕстытӕ, уымӕн ӕмӕ бонырдӕг монитормӕ кӕсынц, уӕлдайдӕр та сывӕллоны цӕстытӕн хӕссы стыр зиан. Сывӕллон куыд бады, уымӕ хистӕртӕй йӕ хъус ничи дары. Афтӕмӕй та кӕсын хъӕуы, цӕмӕй компьютеры экран цӕстытӕм хӕстӕг ма уа. Уымӕй уӕлдай ма бафиппайдтон, сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытӕн куы фӕхъаст кӕнынц, мӕ цӕстытӕ риссынц, зӕгъгӕ, уӕд уыцы ныхӕстӕ бирӕ ныййарджытӕ ницӕмӕ ӕрдарынц. Сывӕллон ӕвзӕр куы уына, уӕд дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнгӕйӕ та йӕ цӕстыты уавӕр бынтон февзӕр уыдзӕн. Ахӕм уавӕры ис Сартуаты Алана. Ӕрыгон чызг ахуыр кӕны медицинон академийы цыппӕрӕм курсы. Ахуыр кӕнын дзы зын кӕй у, уый зындгонд хъуыддаг нӕу. Дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнгӕйӕ та сӕ зындзинӕдтӕ фылдӕр фесты. Академийы куы вӕййӕм иууылдӕр иумӕ, уӕд мын ӕнцондӕр вӕййы. Афтӕ та фылдӕр рӕстӕг хардз кӕнын ахуырыл. Медицинон академийы студенттӕ сӕ ахуырӕй цух нӕ кӕнынц. Кӕд ма Аланӕйӕн раздӕр уӕгъд рӕстӕг уыдис, уӕд дӕрддзӕфмӕ ахуыргӕнгӕйӕ ӕмбисӕхсӕвтӕм чингуыты уӕлхъус бадгӕйӕ баззайы. Медицинон ӕмӕ техникон дӕсныйӕдты практикӕ хъӕуы. Ӕнӕ уымӕй студент йӕ фидӕны куысты сусӕгдзинӕдтӕ нӕ бамбардзӕн. Рынчынтимӕ куыд архайын хъӕуы, уый дохтыр куы нӕ зона, уӕд йӕ зонындзинӕдтӕ пайда кӕмӕн уыдзысты? Дӕрддзӕфмӕ ахуырад гуманитарон дӕсныйӕдтыл уыйбӕрц нӕ сахаддзӕн. Студенттӕн цы зонындзинӕдтӕ фӕдӕттынц, уыдон сӕ бон райсын у хибарӕй кусгӕйӕ дӕр. Адӕм дӕрддзӕф ахуырадмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы кӕй рахызтысты, уый уыцы системӕйы бирӕ хъӕндзинӕдтӕ раиртасын кодта. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ та, цӕмӕй дӕрддзӕфмӕ ахуырад апарахат уа ӕмӕ куыст ӕнӕаиппӕй ӕххӕстгонд цӕуа, уымӕн иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ хъӕуы. Дӕрддзӕфмӕ ахуырад куыд иудадзыг системӕ хорз у, зӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ ӕппындӕр зӕгъын нӕу. Адӕмӕн истӕмӕй тӕссаг у ӕмӕ сын скъоламӕ рӕстӕгмӕ цӕуӕн нӕй, уӕд ма бабыхсӕн ис, уый тыххӕй ницы дзурын. Дыууӕ азы дӕргъы скъолаты дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнын кӕй бахъуыдис, уый фӕстиуджытӕ нырма нӕма рабӕрӕг сты, фӕлӕ хорзӕй ницы ӕрхаста, уый бӕрӕггонд у. Ӕртӕккӕйы скъолатӕ тынг зын уавӕры и, ӕмӕ куыд ын зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ фондз-авд азы рацӕудзӕни мӕ гӕнӕнимӕ сраст кӕнын дӕр нал суыдзӕни махӕн уыцы хабар. Мӕнӕ фундаментӕй та райдайдзыстӕм йӕ бынӕй. Цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй уал хъӕуы дӕрддзӕф ахуырӕй рацӕуын фӕстӕмӕ скъолатӕм ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ фӕзылын сты, уыдон сраст кӕнын. Ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕг сывӕллӕттӕ ахуыры хъуыддагмӕ се ргом тынг нал здахынц. Пандемийӕйы уавӕрты цӕрыны тыххӕй сӕ ахуыр фӕлӕмӕгъдӕр, ӕмӕ уый гыццыл фӕстӕдӕр ӕмткӕй ӕвзӕрырдӕм сахаддзӕни куыд ӕхсӕнады, афтӕ паддзахады рӕзтыл дӕр.